Ano to, baby? Apple. Ito. Tsaka bola. Ito. Tsaka pusa. Ito. Tsaka duck. Ito, baby. Elephant. Ito. Fish. Ito. Violet. Ito. Horse. Ito. Violet. Ito, ano to? Ascarium. Ito. Ito pala ngayon, oh. Ito, baby. Juice. Ito. Inom ako niya. Ito, ano to? Violet. Ito. Violet. Anong violet? Tiger. Layo. Hindi. Ito na. Octopus. Ito. Tulubog sa tubig. Ito. Egg. Ito, baby. Alapos sa bird. May parang si Jollibee. Ano to? Monkeys. Ano yung hawak niya? Itlog. Banana. Banana. Ito. Banana. Ito, baby. Kulay pink. Ano to? Isbera. Ito. Sabi mo kay teacher. Tito. Baby, ano to? What's this? Baby? Ano to? Rabbit. Ito. Santa. Ito. Sundol. Flower. Tree. Ito. Violet. Ano yan? Bebera to. Ito. Tubig. Ito. Bola. Anong bola? Ano yan? Bata. Ano yan? Bata. Watch. Watch. Ito. Telephone. Ito. Bangka. Ito. Giraffe. Zebra. Zebra. Ito, ano to? Mga singaw. Ano to? Camping. Ito. Ahog. Ito? Dog. Ito. Kabayo. Ito. Bird. Galit. Ito. Ito. Daga. Yan. Ito. Yan. Duck. Tutuka. Ito. Chicken. Tutuka. Ito, baby, what's this? Ano to? This. Ano to? Fish. Lulubog sa tubig. Ito, baby. Daylamoy. Ito, sino to? Monkey pa to, oh. Ito, baby, sino to? Si Liam. Tsaka? Tsaka si Papa mukha. Tsaka? Tsaka si Mama. Mama, ano? Mama, anda, tsaka pangit. What's your name? What's your name, baby? Italic Cruz. Tumingin ka sa akin. Kag. Pag tinanong ko ng teacher, anong pangalan mo? Teacher. Mama ko po.